W maju będziemy obchodzić wspaniałą rocznicę stulecia urodzenia naszego Ojca Świętego. Więc taki króciutki bardzo, bardzo wierszyk. Sen Jaba. Nie miałam szczęścia patrzeć w te oczy, ale we śnie spotkałam Cię nieraz. Mówiłeś wtedy, że krocząc przez życie, niosąc swój krzyż, idziemy do Pana. Chcę iść za Panem. Wzorem bądź mi Ty, bo nigdy nie narzekałeś, a przecież ciężki krzyż swój przez całe życie dźwigałeś, ukochany Ojcze Święty, nasz rodaku i bracie. I może jeszcze taki drugi, tematycznie też związany z dniem urodzin, ale troszkę inny. 18 maja to zwykły dzień wiosenny, ale dla nas Polaków jest trochę odmienny, bo w tym dniu Polska i świat cały stuletnią rocznicę urodzin Ojca Świętego Jana Pawła II obchodzi. Więc kilka słów o nim przypomnieć się godzi. Urodził się w Wadowicach, Wojtyłów w rodzinie. I cieszył się ojciec, że nazwisko nie zaginie. Mama z miłością synka przytuliła. Ojciec prosił bezgłośnie Pana, by dobra gwiazda była mu dana. Imię ojca, Karol, dano chłopcu temu. By był ojciec wzorem w życiu, życzono Karolkowi małemu. Lubili wszyscy Karolka i serca życzyli mu tego, aby dobry człowiek wyrósł z niego. Ale nikt nie przewidział, jaka będzie przyszłość jego. A on prosił Pana, by iść przez życie szczęśliwie i dojść do mieszkania niebieskiego. Różnymi talentami obdarzył go Pan, ale by zostać kapłanem, zdecydował sam. Oddał się w opiekę Matce Bożej i wiernie jej służył. Ona prowadziła go przez życie, nigdy jej wsparcia nie nadużył. Niełatwe było życie z Wadowic Karola, ale wszystko przyjmował z pokorą, bo taka jest Pana wola. Po wielu latach kapłańskiej posługi niespodziewanie został papieżem wybrany. I w najdalszej części świata był przez to znany. Kochał świat cały i był przez wszystkich kochany. I po wielu, wielu latach został do niebiosów wezwany. Maryja miejsce mu przygotowała, bo długo na niego czekała. Nie ma go już między nami, bo Pan wezwał go do siebie, a my się radujemy, bo mamy brata i patrona w niebie. Ojcze Święty Janie Pawle II, nasz rodaku i bracie, módl się za nami, byśmy kiedyś razem spotkali się w niebie.